Bjarni Guðleifsson náttúrufræðingur hefur skrifað bók hraun í Öxnadal, eitt fegursta og merkilegasta stað á Íslandi. Hann segir að það sem einkenni staðinn sé fegurðin og sagan og af nóg er að taka. Ég hitti Bjarni að máli á Möðruvöllum þar sem hann bjói 35 ár og ræddi við hann bókina. Ég hef nú líklega skrifað hann á síðustu tveimur árum. Ég hef nú safnað gögnum og tekið myndir og undirbúið þetta í langan tíma og hérna hef alltaf verið með þetta í huga að reyna að gera þessu skil svona nákvæmlega í bók. Hvað er svona heillandi við hraun í Öxnadal? Það er nú fyrsta lagi að fegurðin á fjallinu sem að er kallað Drangafjall og öðrulega er að sagan, það er fæðingastaður Jónasar Hallgrímssonar. Það er þetta tvennt sem að gera hraun að þeim bæ sem það er. Það er fegurðin og það er sagan. Já. Og þú ert sjálfur búinn að klifra þarna og klífa? Já, ég farið þarna á svona flesta tinda sem hægt er að fara á og gengið flest þau skörð sem eru þarna í kring sem að tengjast á hrauni. Þetta er sem sagt bókin fjallar um svona ýmislegt um náttúru hrauns og umhverfisins, um söguna og svo eru þar 18 gönguleiði sem er lýst sem að ég hef þá farið allar og reynt að lýsa svona til þess að menn geti þá farið í þessi fótspor. Já. Hvað gerir hraun í Öxnadal svona sérstakkan stað? Já, það er alltaf eins og ég sagði þetta tvennt, náttúran og sagan, en síðan er það að þetta er dálítið sérkennilegt þetta hraun sem að þarna hefur hrunið fram, það er fjallshlíðin hefur hrunið fram í eins konar berghlaupi, ekkert ósvipa því sem gerist nú í ösku núna. Og hérna, þetta er með stærstu berghlaupum á Íslandi. Það hefur verið gerð úttekt á berghlaupum á landinu í heild og þetta er svona með þeim mestu og stærstu. Þetta er þekkt víða að myndast yfirleitt hólar, eins og til dæmis Vatnsdalshólar eru myndaðir í berghlaupi og margir fleiri hólar og eru kallaðir hraun. Það er dálítið merkilegt þarna á þessum stað að þá er hraunið í hrauni er kallað hraunshraun en hinum megin árinnar er hins vegar önnurjá sem heitir hólar og þar eru hólar sem eru hluti af þessu mikla berghlaupi svo hólar og hraunshraun kallast það ná og það er aldrei gaman að því að það er enda verið að undirbúa friðlýsingu á hólum líka því að nú er búið að friðlýsa hraun sem fólkvang það er opið öllum almenningi og nú eru hólar sem þetta bætast við í þann hóp og það er enda verið að tala líka fólkvang í Glerárdal hérna hjá Akureyringum þannig að þetta er mjög ánægjulegt að það er að koma svona útivistasvæði fyrir fólk hér og þar sem að er þetta skipulegja og skipulegja meira heldur en bara hafa þau opin. Og Jónas var eitt frægasta skáld okkar Íslendinga en náttúrufræðingur eins og þú? Já, hann var náttúrufræðingur. Hann var nú margt Jónas en ég vil nú aðalega telja hann sem sagt skáld og náttúrufræðing og hann orti óskaplega fallega náttúruna og það þarf ég náttúrulega ekki að taka fram og ég hins vegar get tekið það fram að þessi bók, hún er ekki Jónas, hún er hraun og hins vegar er Jónas aldrei langt undan. Og þess ber líka að geta að Jónas hann bjó ekki lengi í hrauni, hann var bara nokkra mánuði þegar hann flutti í steinstaði, nokkra mánuða þegar hann flutti í steinstaði. En samt sem áður þá er hraun alltaf tengt nafni Jónasa því þar fættist hann. Sjálfur hefur Bjarni gengið á þó tinda og þau skorð sem hægt er að klífa og tengjast hrauni. Já, Hraundrangi var klífin fyrst 1956. Það voru þrír ofurhugar sem það gerðu, þannig að enginn komið upp á. Og þetta var þannig að það voru Bandaríkjamenn búin að reyna að fara þarna upp, en þeim tókst það ekki. Sigurður Þórarinsson jarðfræðingur, hann sagði við tvo íslenska fjallgöngumenn, eða klifurmenn, þið eigið að vera fyrstir en ekki láta útlendinga vera fyrstir upp. Það var til þess að þeir fóru þarna saman, Sigurður Vofi og Finnur Eyjólfsson, og fengum við sér eitt Bandaríkjamenn af flugvellinum, Keflavíkurflugvelli. Og þeir fóru upp, Bandaríkjamaðurinn fór á undan, hann var svona fagmaðurinn, þeir komu eftir og höfðu nú klifrað líka, voru ekki alveg ólærðir í því. Þegar þeir hins vegar áttu eftir inn á 2 metra upp að þá snýr Bandaríkjamaðurinn sér að Íslendingum sem voru fyrir neðan og segir, já nú skulið þið fara upp fyrst, þið eigið að vera á undan mér. Og þeir urðu fyrst í Sigurður Vofi fyrst og Finnur Eyjólfsson síðan og svo Bandaríkjamaðurinn þriðji. Og það er svolítið gaman að því að þegar að þeir eru komnir þarna upp og standa upp á tindinum að þá segir Sigurður Vofi við hérna Bandaríkjamaðurinn, you know how to get down, don't you?
og það er allt öðru sem færi niður heldur en upp sko. Yfirleitt er það þannig, þá ég sé nú ekki fagmaður í þessu, að maður klifrar skref fyrir skref og fet fyrir fet og alltaf það maður hafa handfest og fótfestu, en þegar maður fer niður þá sígur maður bara eins og sígur maður. Spýtni sig bara frá veggnum og sígur niður. Svo þar fer maður hratt niður. Svo það gekk nú vel hjá þeim og þetta var mjög merkilega þessi fyrsta gang og það liður nær í 20 ár þangað til næst var farið upp á. Ég hef verið að safna saman öllum þeir sem að nöfnu þeirra sem hafa farið upp og þetta eru margir, þetta eru sennilega eitthvað annað 100 mann sem hafa farið upp, sumir hafa farið mjög oft og þetta var nú til þess að þegar ég var að skrifa þessa bók þá ætlaði ég að lýsa gönguleiðin upp á Hraundranga. En þá voru það mjög misvísandi upplýsingar sem ég fekk það hvað væri stór tindur eða hvað er mikið flatamál á tindinum. Sumir sagði að vera hálfu fermetri, aðrir sagði að vera svona 4-5 fermetrar. Og þetta skýrðist, mér fannst að ég þyrfti að athuga þetta sjálfum því að ég fekk svona misvísandi upplýsingar. Ég ætlaði að skrifa þetta og það var ábyrðarleysi að gera það eftir frásögn sem ekki stæðist kannski. Og þegar ég kem upp að þá sé ég hvernig þetta er. Það er svona bergplata efst sem er svona 5 fermetrar og ofan á henni eru 3 svona grettistök. Ef maður stendur á plötunni þá er það 5 fermetrar, ef maður stendur upp á litlu hnullungunum að þá eru það hérna ekki nema svona 0,5-1 fermetri. Svo það skýrðist í þessari ferminni sem ég fór upp til þess að kanna þetta og það var mikið ævintýri fyrir mig þá 7 dögum kallinn að komast þarna upp á tindinn.